Basta Lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex! Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Let's go! Ano ining bareta na nasasagap ko na igwada aki mga evacuees dyan sa Ginubatan? Paano man kaigwa ki evacuees dyan sa Ginubatan? Ha? May mga nag-iribakwar na tabi na mga residentes dyan sa sinabi ng lugar. Di ko aram kung anong kasa kung natat sinda po nag-iribakwar. Ha? Napano daw ta nagkaigwa ki biglaan na evacuees sa lugar na yan. Ano? Para nag-uran-uran ka so habanggi. Pero sa Legazpi man sa nangani kayo dito. Aramon tapos taon kung nata mga tugang nagka-evacuees dyan sa Ginubatan Albay. Ang mga helang kangatay, arugpukan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Depong personalan, o kaya tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarine Capsule, ang Liver Aid Silimarine Capsule, para po sa salud as in protection kangatay. Ini po may Silimarine na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarine, kan Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ini sa pagtabang sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na ang Liver Aid Silimarine Capsule. Sabay niya oral daw, para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po mga tugang sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarine Capsule, mabakal sa mga paginot na butika nationwide. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Digdi po sa inyong programa ng hapot. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan sa rong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot, digdi mga tugang sa DCGV. Aramon tanaw ang istorya kung nata nagkaigwa ki evacuees, mga nag-iribakwar. Sabi nga ni, may mga bakwit, ha? Diyan po mga tugang sa Ginubatan Albay. May report kaan si Jimmy Nasalita. Mga tugang sa oras na 10 minutes bago mag-alas 8. Jim, ano nangyari? Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga baranta. Bayaw kita ngunyan digdi sa compound kan na Mauraro Community College sa Banwaan kan na Ginubatan. Daiman ki kalamidad. Pero igwa digdinin maabot sa 21 familias na daigi mga istaran. Inokupar ninda tabi BP sa brand new digding building. Dahil kusabot kon up and down ini sa baba sa taas sa mga classroom sa baba, mga room sa baba, room sa taas okupado gabos ini 21 families igwa pa da nin iba na dai pa nga ni nakakalaog digdi. Ang backgrounder kay ni tabi BP na diyan iguan Bicol University iguanin pagsadiri na daga digdi sa Mauraro kung saan ini nga ni digdi nakababasi ang forestry department. Okay.
Forestry Department kan Bicol University, igwadig dinin na mga klaso, igwadig dinin mga nag-i-eskwela. Ang background na igwadig dinin mga nagpaka-star sa compound kay ni na mga pamilyas. Nag-agi ini sa alawig na proseso sa kaso pag-render kwenta gari uminabot sa puntong nadaog sa kaso. Imay na mong nagpuon nag-register sinda sa mga lula mga nagkagarada na sa mga aki yarao na diyan na namundag. Normal sa pagkabuhay ninda duman nag-arataman kay hayupan na urig, manok, nagtataranom. Pero ngunyan, uni na sinda sa compound kan Ginobatan Community College. Kaya agad kita ki-update ko na noan mga hampang nindang problema sa ngunyan. Paano sinda nakalaog digdi, ano an intervention kan lokal na gobyerno kan ibang ahensya kang gobyerno. Danguguntan nati na sentimiento sa podcast ni na mga kumbaga sa kwan na ijik ini Iyo. okay uning si Lula yuan medyo pinaka may edad na pila na po edad mo Lula 80 okay pwede tang pangaranan ika pwedeng dae ano dae na Okay, sige lang. So dae ta nangaranan. Okay, so pirang taon na po kamo nag-start dyan sa compound kan Bicol University? Uy, doon ako dyan, 22 anyos po sana ako na pagkagumkaso. So mga gurang mo, sa mga gurang mo, yan na nag-restart? So, paano kang kondi yan? O sa madaling sabi, mga pirang taon kamo nag-occupar dyan sa compound kan Bio? 1968 pa kami dyan. 1968? Aloy na. Oo, 1968. Paano kang kondi yan? Oo. Okay. Sa laog ka 1968, niya totoo minabot sa punto na napahali ka mo. Okay, so BP, ipasa Sige, ka na si Lola sa sige imo. na, okay na yan. Pighapot mo, sige lang. Ipaisaran mo si Lola. Sige, okay na Niya totoo yan. minabot sa punto na pinaharali ka mo. Ang mga yan, sabi, pinagkaso yan to. Aha. So, hindi naman, Nagkaso sa Bio. oo. Okay. Hindi man pinatagusupuan baga, pinagpaliman-limanan sa kaso, nagkuhan naman na notisya naman, ninana na ninda. Kan Bio. Oo. Oh, anyway, parte ni kan background there na pinagtitrace niya to. Kung ayaon ka mo digdiri. Dahil tamang pinagku-question na kung ano na itong dalagan kay itong merito ka to, tatapos na. An pagururunan tango niyan, ano na an problema nindo? Ang problema naman, suistara naman. Hindi din kami makuhan. Mga lugar na masao kaning istaran. Okay, so LGU, iyo ang nagpalaog sa Indodigde? Si Mayor, Mayor Chino Garcia. Okay. So, paano? Taduman normal ang pamumuhay nindo, nakakapagtaranom ka mo, nakakapagataman kihayop. Normal ang pagkabuhay nindo dumaan. ayaw mo. Ngunyan, bako na normal pa paano ang pagkabuhay na nindo sa oral daw? Ay, man nagatabang sa man. Ay, man nagatabang. Mga kapos mga aki nindo. Oo, diba? Di sa kwan. Aha. Ako, Ikan aki. Iyo. So, kamo, piran miyembro kamo sa pamilya digdi? nga na, tuluman sana. Sa ibang atas niya sa Manila. Nagatrabaho na. Kayo ito, nakakasuporta sa Indo. Oho. Oo. Pero, Apo tayo kung si ang nagtaong instruction na maghali na tabi sinda? si Shay pa nagtaong instruction kay Jackson sa Indo. So, base na nadi sa aning aki. Oo. Apo tayo. Paano ka mo si Shay nagtaram na sa Nagdesisyon na maghali na sinda? na duman? Kuan. So, may desisyon po na sa judge na hanggang December 12 na lang daw po kami. May pinahiling sinong kasaynong papapil na? May kinuha na sa mo na papel. Oo. Kaya lang kinan, ning sa nakibisar pa nga ni kami sa to na kung pwede makapasko man barang.
sabi nung kwan sa, hindi na daw pwede. Kasi naman kaming mga 15 days lang ato, 20 days na. Grace period. 20 days kami pinutawan nung judge na mag-evacuate na daw kami. Oo. So, akseptado na nindo itong desisyon na ito, siyempre. Nagali na nga. Amon, nung pagkaabot nung 20 days, nagadun si sheriff dyan. Doon nga iso, kumbaga, dapat po, ning magkuha na kami, mag-arali na. Kaya siyempre, takot man kami, tiba nga nagguba na ning balay. Mga balay nindo naman, so, mga kwan lang, bako man sa mga talagang mga konkreto na. Mga balay na Mga magayo na. po, mga konkreto ng balay dito. Kaya man ka mo nagpipinsar, naabot sa punto karo ka ni. So, kuha naman, takot man kami kaya, sir, na makuha naman. Ayun nagkasabi, dapat ikuha na naman sa mga gamit naman. Takong abutan ko nung kami ng demolition. Amo sa paano sa amon. Kaya kami, kaya naragan man kami tamang kiniyon. Naarag sa pwede. Ikuha nga ni kami dide. Para interest. Maraming interest. Pero sa mga binayaan nindo duman, so dahil na ito, talagang babayaan na ito nindo. Dahil na uminabot sa puntong demolition. Ura pa man demolition. Dahil naman ito di-demolish, bahala na sila ka ito. Basta binayaan na nindo. Dito na sa pa naman. Pero sa ibang pinsan naman, dito pa. So paano ito kung Kung panganita, sinda daw, so anak buhay. akseptado naman nila talaga, mahali man. Ay, hindi man paninda. So mga pagbuhay ninda dito, paano man ang pag-anak buhay daw ninda? Yan Talaga. kung daog lang sa kaso, siyempre, i-demolish na, i-eject sila naman. Amo nga ni ang kikong kita namon. So, kung bagang gusto ninda, yato na barang nakuhan daw sa naistaran, amo na sa nalitaw barang kung may rakan mambaraning. Okay, punta ka ni... Jim, pero kami sinagabos sa pamilya. Anya ondig di sa eskwelahan, 21 ka man, 21 pamilya? 21 families. Di dakul... Ay. Oo. No, So iyan 21 sugabos na naka-estado man sa property daga na pagsadiri kambiyo. Bako ini so pulaos na nag-acceptar na. Di ko sabihin may natada pa duman. Mga pira pang pamilya tada duman. Ang dakul pa ya di sir na may mga so Dakul dito pa. pa sa fabricante family, kami patriarcha family, kinasibak Orpiada family. O ito makikilaban pa ito. Dati, ipiglalaban pa ninda talaga yato. Maski may desisyon na. Oo, lalaban pa daw ninda. Sino palang Kami bulong kaya, pa rin naghali? Talagang, Kamu buluntad na. wala kami, May nagsabi man niya sa akong sir na kay Kwan, ning so voluntary ka na para wala na baga karahasan na mangyayari. Karahasan. So, Okay. Oo. So ang nahiling kong kwan dyan, Jimmy, ang concern dyan, tas siyempre maralaugan ng klase. yan Kung nga na-classroom ka ng nakupar, maralaugan ng klase. Ano daw ang plano ka na? Nabata, anaram ko, ining tiga-call ko si Mayor Chino, dahil pa man nag-reply sa kuta, kay Puantangon niya, nang babalansi ini. Aram ba ni Mayor yan, ano? Aram na, tadi yun na nga Oo. niya, nag-usap na lang Tapos, maglaog digdi. siyempre, paglaog dyan, may pagtugot sa eskwelahan, sa Mauraro. So, community college dyan, di ba? Dahil ko, multipurpose kaya ini, BP, pwedeng eskwelahan, pwedeng evacuation center. Okay. Na- Pero yan na naman talaga. naistara ninda, classroom yan. Classroom, Oo, pero ang alaw na pala sinda dyan. parang bulan na kamudig. kung na kami, mga 6 months na kami. Ay, 6 Di months? malas, late pala ng bari akong ini. 6 months. Doon sabihin, di okay man, Jim. Anong na bulan, dahil sindang nakukuha ang solusyon kung saan sinda ma-star. Wala sinda, dahil man, dumana sinda nga ni pinangaraki, dumana nakapangaragom, ni nga ni si Lula, dumana siya Anong na bulan sinda dyan, nag-star sa mga classrooms na adi? Kung sabihin, kadang binaging mga bulan na may klase, pagagamit ang classroom. Dahil pa man na ini, ma-operate pa siya na ini, BP. Ayan, Sabi, ano ang Ginobatan Community College? magabukas Mapon pa lang. Mag-enrollment pa sa, agarib ba, ngunyan pa sa na mabukas na June. Iyo, ano? Di, kakaipuhan niya ngunyan na hunyo. Ngunyan na opening of classes. Of course, Nangyari sa mga. Paano daw yan, ano? 26 siguro, pa na. pwede ta kaning mabalance, ako pa siguro na kaya Pero tapon ako si Mayor kan. Apon ako tatod si Mayor Chino. Anong pati gibon niya? Subiyo, Dahil na kayo, naghali na sinda dyan nga ni voluntaryo naghali. Ta siyempre, kung may court order yan, kung may isang korting daog sinda,
Tama man ang ginibo ninda de, sinang makuan dyan. Unless na may bagong desisyon tabi. Nag-appeal sinda sa Court of Appeals. Di ba? Haloy ka mong ralaban ka ni sa korte. Sigurang naman sa to. Dati, amo nagakon dito sa daga ninda. Ang kaso lang kaya, ang tikwan nung gurang naman, so, ay bang maniyog na pega. Ay, kumbaga, napod ka. Tenan ngaya, so share na pwedeng mako. Ayun yan, ipigalaban. Kaya may igwang nagkatarada dumaan. Amo. Pero Okay, aram, kahit Jimmy, wanta makuha kayo ni sa bio administration. aram ni nag-start sinda kang panahon yan sa diri ang biyo. Kaputa daw. Lula, Pag-star ninda. ka nag-star ka mo, Aram ni sa diri kang biyo. aram ni Indo na, yan, na sa government property, sa laog kan biyo. O, di ninyo aram. O, tayo may wason kayo ini. Pero yung story yan, nasa 60? Takong 1960 ano? 68? Hindi man ka san ka para kuan. Sagom ko man ka. Ay, tayo ka, Takong ikanatong ka man ka na. 1968, Jim. 1968 sabi ni Lola, tama? O, isisay po Ang aram ko, ang biyo- 19, anong year pan, mga... Sa to si Pay, 1901 yata pinangako. Desinda, Yan, nag-star. Yan yan. 1901 ipinangaki. Diyan na. Di. Anong taon sila nag-star sa lugar? Sir, so dating mga hapon ang nagkwansan dyan sa lolo naman. Arayon, hapon pa ito, problema ito. Ganyan, ang gusto ko maraman, kung 1968 sinda, sabi mo ganito, 1968 sinda nag-start, di ba? Oh. Ang biyo kaya, Jimmy, na-create iyan, 1968, hindi ko nasala. Ano rin? Ang Bicol University. 1968 yan, kung di ako nasala eh. Kung kapanahonan, ibalik ng liit. Kaya pinsusog ko, kung pag-start ninda dyan, aram nindang sa biyo iyan, o binakal kang biyo habang yaon sinda dyan. An makakapagbataw kan background nila kan subiyota. Kan panahon ko nababanggit digdi so tempo hapon 1901 pa. Katong panahon baga dahil man ki Lema mga ko na kung ano. magpon nga Pag tinakdaw mo, sa sa lundo kuya nga ko, duman itong sinaputan kan mata mo. Same Dahil yan. mo na yan. Araw ka na Amo, nangyari. sir, amo. Kaya dahil nindo isip kamo na mga aki na ana isya nindo. Inistar pag sa diri kan magurang nindo. Lolo naman. Lolo, Sa dati sir, ruhasan nga rasan. Boy biyo, bukap. Kaya ang subukap baga, unong taon pa sa naman nagpan dyan. Iyo. Saan concern mo niyan, Jimmy? Concern siya na ma-restar pag oras na ginamit ang classroom. Gustong sabihon, inot pa nga ni sa mga gurang nindo, mga lulo nindo. Bago ang biyo? Sa bukaf. O, kayo minaragi sa kaso. Iyo. So, ang pinaka-problema ngo yan, ang hiling kong concern dyan, kung oras na ginamit ang Ginubatan Community College, saan siya na ma-star? Amo na na po. Yan ang Ay, napot dyan. sa income mo, 21 families. Paano ang pagkabuhay ni Doral daw? Ang pagkaboy kaya naman sir, talagang mahirap ang pagdidi kami. Wala kami hanap buhay. Wala ka mo matanong man, dahil ko makalaga kay umaski urik. Minsan nag-aasa kami sa pigataw man ni Mayor na relief, nagataw man sing. Dahil masahan yan. Primero, bako man ka mo biktima kay kalamidad. Namon kikwa namon sir, kaulay na namon didi dapat kung mataong barang kaming so balay na talagang Relocation. Yan, relocation. Amo man sa naninagod na sa. Okay. So, yun, nakukuha ko na tabi, BP. Harong ang kay paninda. Nag-request ko. So, DSWD, nagtabang lamang sa inda. So, ano may hinagada na kamong tabang? Rinanihan na ahin siya kan gobyerno, araw kan DSWD? Sa mga supply Si ngayon. Mayor kami nagpang kaya. Kay Mayor. Kay Mayor. Sige, kay Mayor kita ma-update kay ni kung ano. Apira kan DSWD, man. Ora pa man. Wala, kiyahin siya kay gobyerno na nagpasya na lamang dig-design daw. Ora pa. Wala, siya dahil. Iyo. Dito ko, 6 months na pala dyan. Na kami ngayong June 11. Yun ang sa mga tubig CR, kamusta? Okay man ay man si RDD sir. Tubig ko yan. So kuryente, siyempre nagkukonsumo ka mo, bako man ka mo evacuate, siya nagbabayad. Sila pa sir. LGU pa? LGU pa nag-aakot. Pero talaga, bako normalan pagkabuhay nila. Talaga, hindi talaga step normal. Oo. Dako, So mga agom nindo, siyempre nagtatrabaho man. nagatrabaho man na nagumkos sa Yeah. mga Jimmy. Yung po pa, ano? Jimmy, Go. niya kung niya siya nag-restar 6 months, paano siya mag-aragom? Sana? Paano siya mag-aragom kung 6 months sinda dyan? Paano siya mag-aragom? So, niya na sa mga mag-aragom, sa bago Kung mag-agna. 6 months sinda dyan?
6 months sa kwada kwarto pirang persona. Ning ano pigbanga-banga man aron sa disaon Lingon daw silingon ko. Ilingon si repong ko daw BP pwede lumaw. O niya panunan ko ng mga aking gariba yan. Mahiwas ang kwarto BP. Tapos kompleto ventilasyon, gulpen electric pan At saka may classroom yan, di ba? Saro 2 3 4 5 anom na electric fan. Dahil problema sa kwan. Tapos may aircon. Ha? Dahil man niya Kung aircon hindi na ka mo maghali digday. Nya, selling mo, tama daw sa magagom Jimmy nga pag sinara sa ng pintuan. Bintana. Ini bipitaan kwenta ano to? Division. Ano? Trapal. Nga paano So kataning mo na division nga isarong pamilya, trapal? Trapal, binanga sa kwarto. Oh, may trapal sa tahaw. Hindi mo niyo, paniparangkahan na kita. May paano na kung may trapal? Kung mag-isi bagang kibigla. Kung may mga pabor-pabor man nga siyempre. Paano yan? Paano? Hindi oy na tiyo, paano na? pang-discount sa pagkabanggi? Naman sir, panggabi ang trabaho ko kaya. Sa loob 6 months, dahil lamang. Nalilingawan ang lugod ninyo? Ay, di malas talaga. Bako yun, deprivation ini of kwan. Of liberty to... Kanyan. Ano mo nga na po yan? So, human needs. Physiological need. Yan, talagang din na Akiunon pa. Pira pa sa 40 kayo din O 41. Alangan man. Bakit ang lanamugan trapal? Akong duda ko, nagaluwas-luwas na sana. Maksidente mo bang masikada ang trapal nagisi? Ang problema ka ni, takon maligid, trapal man sana, nakaligid ka ba, nakalampas ka duman sa kudal. Naku, ang problema mo yan. Bakong problema yan? Makikita da sabi ni Tia. Yan paano, problema yan Tia. Kaya hindi pungal. Problema talaga da sa pabikading mga babae. At yun, marisyo may edad na, so aki-aki pa. Ini mga aki-aki pa nga ni. Problema da? Problema da sabi ni Tia. Saka? Problema. Nito paano ang remedyo? Ako nga man talaga sabi ko siya. Ay. Yan nga kung sukataning mo paano? Pero may bugon man baga ko na kumbaga so. Masalaga kita dito sa iba. Pero wala ka man natin yung naguro-guro nga di ko. Di ko na doon, tas may pa. Palimada mo na sana? Tituro ka sa Tituro ka na sa... Ikat niya, may ayun, sir. O niya, no, paano niyan? Kaya po talaga nin division. Kay po talaga. Ako mas kimisyo mo makapagsabi di DBP. Iyo, pero ang si saan mapagibong harong? Saan mako ang harong? Mga intremis man sana ito. Pero ang seryoso talagang concern dyan, saan mako ang harong? Saan master yan? Prangkahan na kita. Ano nga yan ang pinaka-direktang problema nindo na nagdadangog, siyempre may mga nagdadangog ahensya kan gobyerno na pwedeng maipabot sa senda. Ano ang gusto nindong mangyari? Ang ko naman, sir, kung ang inugod man sana talaga naman, sumaistara na talagang, paano talaga? Permanente na talaga. May peace of mind na kamo. Hindi na kami nagapara kung ado na naman, babalik niya. Gamit, ang pagparapit ang gamit. Amo yung siran problema. Di man pala sila pinahali duman, voluntaryo na garandi. Kami sa gobyerno. Magkawan na parang kami ng malipatan. Siguro, iranitang wala na LGU. Biga po ko si Mayor Chino Jemring ang lang waring, pagrespeto taman, tabata ahali di bagangon yan. Biga po ko si Mayor Chino, nagring lang. Mga pirang pamilya pa nawalat duman, na nakikilaban. Dakul pa sir. Sa pamilya naman, pero dito estimate mo, mga dito sa pamilya naman, ay pa sa mga pabrikante, sa ibang pa. mga abot daw 10 pamilya pa. Sabi, abot daw kaming 50. 50, dakul pala. Di sa bintang mga 20 pamilya pa niya ang duman. So kamo, iyaw na, naghali na. Pero okay. Si Vice Mayor Nuhoko. Ang sabi sa mo, dakon magpamandaw siya dating mayor. Ang sabi sa mo, ang katura daw si Mayor na ititaw sa mo na relocation, hindi nga kami. Amo sabi sa ko, Mayor na,
Siya ang Anyway, matukaw na tag June 30 siya ng Iyo, mayor-elect. iyo, Baka may iyo. plano man sa Indo. Oo. So, Si Vice Mayor, si Mayor, incoming Ano? Mayor. Incoming Mayor Jima. Oo. Oo. So iyon na tabi, nagaan ko ninda digdi tabi BP, may mga turutinda, duro diskarte man sinda, may mga turutindahan sinda digdi. Safe ka mo digdi, pagkabanggit. Anyway, nakukudal man. Wala man may mga problema. Okay, so yan na tabi BP, ako parte kan trabaho mi, kaya ako nagdigdi po sa Indo and madangog and may padangog sa mga posibleng tumabang sa Indo ahensya kan gobyerno. Oh. Okay, so yan Okay. So may tugap ang paran si Mayor, si incoming Mayor, Mayor-elect Ongho ko. Nagdigdi na daan. Diyan na. Nagdigdi si O tayo mananggad. Takon incoming si mayor. Mayor, sino mananggad, Jim? Pampayat lang yan. Yan. Nagyan si Mayor, ha? Kung anak pa lang, Kanang-gana na. Ay, di pa. Dahil pa. So anyway, ipaabot may magibuan may mga kunanan mga Takon si Mayor, masasabi sino nila. mananggad tabi, Jim? Kuha na siya, outgoing na siya eh. Oo. Ilang bulan naman sa si Mayor-elect ang Ongho ko, ang pwede mananggad mahapot kan. Takon nagdyan siya kang before election o baka sa campaign period, at least may idea si Mayor Ongho ko kung anong gigibon yan. Iyo tabi BP. Iyo, So okay. sa istara ninda kada room mga duang pamilya man sana, daig problema, may Oo, ventilasyon. okay man yan. Okay. Ang pinaka-problema lang yan, so what you call? Ang sarap pang problema ni Digdi, siyempre bako normal. Gusto na. nila may peace of mind man siya, tapos privacy. Yeah, okay. Okay, yan tabi BP yan sa tuyang pagtugay-gay kan na istorya ini. Sa maabaka. Gikan Digdi sa Mauraro, compound kan Mauraro Community College. Ano nga ng kanji? Mauraro Community o Ginubatan Community College? Ginubatan Community College, Na nasa barangay Mauraro. Gikumse, nayaon Digdi sa Mauraro. Okay. Sige. Okay, so yan tabi BP. Thank you so much po. Thank you so much po sa Indoga boss. Bahabol. Go ahead. Sabi mo, tabi pa ko. Ang magagad kami ng kwan, bukod dito sa habang dito pa kami baga nataon ng dalay, kung pwede, so pangural daw na baga na muna pangangay kung nga sa ni pagkatao ni Mayor Chino na relate. Sana hindi, so sana pirmi man barang kami sila yung natao. Ipapabot yan. Kasi Mayor Chino kaya outgoing, tarahan daw ka ng eleksyon. Outgoing siya eh. So ipabot mo yan po. Sa incoming na kita, tayo makasolusyon Incoming ka. kay Mayor-elect Gemma Kay pon ka iya naman, lalo so, nga Siyempre. nang, kwan baga lalo, nga nang magirit sila. Mm. Kay pon nga naman marami. Pinjente ka mo daw sa paguroy nga manin daw. Ano nga kaya siya nag-eskwela pa Talaga lang. maito, baga sa mo na balay. Amo na barang yan to, pang puro ka naman, pang puro konsong. So mga akin, nindo siya, nagiris ko lang. Ako ko, yan kang urang ko sir, sa bio. Talaga. So mga elementary, digdi natar. Wala man problema, Bibi. May Harong man lang, elementary. harong lang. Harong ang problema ninda. Okay. So permanenteng istara na kung po pwede matawan sinda nin relocation Yan pala site. Jimmy, ang dating ngarang kang luganan, rural, Rojas Rojas Memorial Agricultural School. Correct. Grabe pala nagkampanon, ano? Munyang araman yan ah. Nag-register sinda, lalo na sa mga gurangka ning kayo ron kung yan. Inot pa sinda ligdi sa bio. Uminaging 1912, ang ngaran palang kaan, Ginubatan Rural High School. Imagine ah, 1912 pa, yaw na yan, Ginubatan Rural High School. Nampig officer sana, mga secondary courses na available para sa mga estudyante. Kan 1950, iyan po naging Rural High School. From Rural High School, pig-transform siya sa Rojas Memorial Agricultural School. Yan. O kaya Armas. Uli ko nasa sala, panahon ni Presidente Manuel Quezon. Tapos, secondary courses na ang pinag-officer, buda, may tertiary education, Jimmy? Hanggang sa naging Bicol University, College kan of Foreign. naging June 21, 1969, base sa Republic Act 5521. Dali mo na, narunduman ko ang mga istorya ka ni. Na-institutionalize kang September 21, 1970, base sa Board Resolution number 1, kan Board of Regents. Retentive pang marayan member mo. Section 2,
sa act na ito, sinasabi na ang mga school comprise kasarabay ang Bicol University, kana pinagsasabi naman na kasarabay ang Rojas Memorial Agricultural School na pinagpangaranan na, pinag-rename siya sa Bicol University College of Agriculture o BUCA. Aha. Oh. Bako? The best ka man talaga. Nakang 1991, Jimmy, iyan, nag-offer kay BS Forestry Courses. Yan. Panahon ko na iyan. Nag-eskwela ka dyan, nakunain ang Bicol University ngunyan, ginibo na Bicol University College of Agriculture and Forestry. Pagkatapos, pig-renamed naman, Bicol University, Ginubatan Campus. Yes. Ngunyan Oo. Kaya ano niya nagpresente, base sa Secretary Certification number 60, Series of 2022, kan University Board of Regents, date November 7, 2022, ang Bicol Forestry, pinagpangaranan naman kay Bicol University, Ginubatan, under sa iraram kamamahala ni Presidente Arnulfo Mascareñas, ang Yeah. Presidente Canbillo, nang din iyo si Madam Rosefe D. Maestra ko. Na naging maestra mo. Sa P6. Yes. Oh. Saka, kumbinsido ka na sa kuyang mga Kung rekoleksyon. nakalaban hindi, di wala problema. Mm. So, Cyber. basta ito, big deal. Ah. Very good. Kuryente, dahil problema. Basura, tapukan ki basura. Pigasurulo, solo. Wala nag-ahak. Ay, di pwede magparasulo. Tabawal. Pabutang sana dito sa liwanag. Pick up na sana. Okay, malinig, pipi, malinig digdi sinda. Oh, basta, ako sa linggo, ito pinagka-problema, pigapot ko. Amo na. Okay. So yan tabian. Thank you so much po, sir. Thank you po, Lula. Thank you. Okay, so update na lang ako. Tapos ko na lang matungsonin do sa mga opisyalis. Yan tabi pipian sa tuyang pagtugay-gay gikan digdi sa Moraro. Kimi na salita DCGB News. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Sabi ka, matibayon nga ang ang tuo mo ngayang istorya kan. Bicol yun. Yung palan na eskwela na lugar na, imagine na, 1912 mga tugang, may eskwelahan na palan dyan, rural high school. Palibasa, kaya baga, kan panahon, dakulaw ng diskriminasyon sa mga, tamiliyaong kasabulod, apulang kang rural, tamiliyaong kasabulod, ang eskwelahan mo, pagngaranan ka, rural high school. Pagyaong ka sa sentro, apulong ka urban. Lilalaw nang igong mga tugang kikuan, may kuan na, may level na, kataga naman ka sa bulod. Tinig mo na. Igual, di ba? Di ba kataga naman ka na nga sa rayon? Ngaranan ka pang rural. Pag nasa kababang, kababang paaralan. Saro pa yan. Latos ang taka dyan, Padingmar. Nabasa mo ba si chat ko sa imo? Basa mo sa chat ko sa imo, tabi, may chat ako sa imo, kaumali ka. Pag sa kababang kilugar, ngaranan ka pa kimababang paaralan. Kaya pero may pigbaba, tal lugar mo, mababang paaralan ng... Hello? Amigo. Kumensido ka, amigo. Kumensido ka ng mga tuom ko. Tama, amigo. Maugal talaga ka. Okay. 2028 naman kita, 2028. Sige. Amigo, nagkapudbay ako, maski holiday ngun yan. Yeah. Nagkareribok nga sa tuyang mga MDRRMOs Campers District. At yung ani baya, kay babalik ko talagang taon-taon pa rin. Ngunyan, ano tabi ito? Ang concern po ninda, lalo na ining tiga-transport ang mga na-aksidente, pasyente, from Siga Hospital, dadalawan sa Legazpi Hospital, BRTTH. Dahil basta-basta nakakaagi dahil dyan sa bakhong inaya sa may padang. Hindi. Binayaan pati migo, pauno man daw ya ading... Nasa tahaw sa bakho. Nasa actually, so sarong lane. So lane, okupado kan sarong lane. So pigudak nindang sarong lane, yaon siya duman sa tahaw. Dahil lamang baga nag-isip na, dahil man pala ninda tuloy-tuloy na tatrapahoon, tama. binayaan na. Tapos holiday ngunyan baga, Iyo baga. Sabado, Domingo pa. Iyo.
Daling ko kayo Oo, dito sa naman post yan, mo. ano. Daling ko sa post mo, na-discover mo na tabi kung nata iyang pigri black. Na ako nag-agi ako diyan, dahil ako naling yung diferensya. Kanto na po. Nga ni, takang nag-uron baga kita na sabi ko, nag-rating na nga ni sa kontraktor, muna DPWH. So DPWH, dahil malamang tabi iyan na unabihan, naigwa pala na plano dyan. Yung nga ni, buda, ang hapot pa dyan na sa Migo, natatasin din nagpun mag-reblock, kunahin sa maurana. Yan, tama yan, Migo. Pwede man baga na, Tapos, kan Mayo, ang agreement Mayo. naman, malinaw na dapat bago silang maggudak kang tinampong kung sain man iyan, dapat 24/7 dahil mahamper so dalagang both Yan. sides. Dapat nga na ikan, 24/7 ang trabaho. Iyo, Kaya lang mal ang bayad baga pagbanggi. So, agihan kang mga auto ko ta. Yan. Pwede ko ta mag-detour Oo. dyan ta, mahiwas ang gilid. Opo, kang Ay, nako. ginudak ninda yan dahil silang pakilabot, ngunyan, ipinasa sa problema. Yun na, yan ang sabi ko. Kaya totoo pa rin, babalikan ko yan. Kanang gurudakan, okay. sina nagibo. Ngunyan, nagka-problema na, daramay na kamo. Iyo. So, papati, Migo, so, police tabaga, in fairness, nag-deploy. Iyo. Kaya lang, dahil man anticipar ninda, kaya ang deployment ninda, kulang man. Na. Oh, Kung tama. naplanuhan yan, may talagang tunay na Yes, deployment yan dapat. Kaya tumigo. Kaya man na koordinasyon tabi, Oho. naisiyan ta na sa nagaba, na sa tinampo, Ah, nagkaroon tama nga na sa tao. Nakikigan o kang Martes good ito, talaga agi ako dyan, may nagja-jackhammer, salit pa sa naso nagja-jackhammer. Oo. Ay, Kaya, nako. pag-arog kayo ni, kaya ta daw apodan si Kwan. Si Siyang Marina apodan dyan. Na, holiday Super ngon yan, man ang Bigo. luwas kayo ni. Holiday ngon yan. Para ka mas nagpiling apudan ko na kuha, nagtrabaho sa gobyerno. Holiday ngon yan. Ang problema nga ni Migo, subak ko, gigilid man sana po tayo ito. Pansamantala, Natakay po na gilid. makaiwas-iwas. Pero Pero itong ito, Migo, pigbabak ko, bigli-bigli araw kayo ni Migo, sorry, baka sala suna, pero sunahiling ko, kung di ba ko so right lane going to Santo Domingo, baga de, Oo. o to bagang gari outer lane niya sa right pa, gari pwede naman agihan ka auto? Pwede ko Linigon lang Kaya ito. Kaya lang, so, kadena kang bakho bagaman Ay, sa wrong side. Yaw iyo, naman. tama, yaon duman, tama ka. Kaya Dapat ko kung ta. hinalik ko tayo doon naman, may bakanting lote sa Oroy na Tunutan, Oh, bili ko tan pinakisuyo, duman pinarada. Oo. Inatangon yan holiday, may magtrabaho kay tungon niya. Wara gayo din Ay, kung ano nako. ang supervision kang ano kaya DPWH. Okay. Sige, Toton, palita. Balikan ko yan, ha? Balikan ko yan, Sige, ha? tabi. Okay, Salamat, thank you. tabi. Bigo, tama. Thank you. Babalikan ko, Toton, dyan mga tugang na istoryang yan, ta. Naging controversial naman kaswapon. Dakulon akong text kasubanggi na grabe nga ang traffic di. Alright. Balikan ko lang sa report ni Jimmy sa Ginubatan, ha? Salamat po duman sa texter, ta. Ito tabi na pig-istorya ko sa endo, base po sa sarong text kan sa tong listener. Base po ito sa text kan sa rotang listener, dyan mga tugang sa, I don't know to kung taga sa siya, pero may aram siya. So sabi niya, kang 1912 nga niya, ang full text niya sa kuya, ha? Kang 1912 nga niya, ang apod nga niya kaan, Ginubatan Rural High School. Imagine 1912 Ronald, pwede hindi pang, ditong pasadan tao, bagsalangan hindi pang tinampo dyan. 1912 Rural High School. Ini mga tugang nag-offer na ng secondary courses. Okay, man kung sana so high school sana, siguro first year hanggang fourth year kang panahon, hindi ko alam. Tapos available sana yan sa mga estudyante. Tapos kang 1950, from 1912 to 1950, nagi siyang rural high school. From rural high school, I mean, it was transformed to Rojas Memorial Agricultural School. Bakay pinangaran ini kay Presidente Manuel Rojas. Diba? Kampanaw na ito. Ali po sa text, where not only secondary courses are being offered, but also tertiary education. Imagine Rural Memorial Agricultural School. Bako lang agriculture ang pig-offer, secondary courses, kundi pati palang tertiary, may college na.
Kang panahon na ito. After which, the Bicol University, a State University in Region 5, was created in June 21, 1961. Ibig sabi ko, na ang BIO, nagibo siya kang 1969. June 21, 1969. Kundi ako nasasala, si Congressman Carding Imperial ang saro sa mga principal author kaiyan duman sa House of Representatives. No? Base po sa Republic Act 5521, but was institutionalized on September 21, 1970 under the Resolution number 1 of its Board of Regents, Section 2 of the Act, as mentioned above, mandates that the following schools comprise the university, which includes the Rojas Memorial Agricultural School. Ayon. Sinarabay Mananggad pala. Tabi, and was renamed to Bicol University College of Agriculture. In 1991, the BUCA offered BS Forestry courses which caused it to change its name to Bicol University College of Agriculture and Forestry o BUCAF. Tapos kang panahon iyan ni Dr. Noli Mascareñas, ginibo na siyang Bicol University mga tugang Ginubatan Campus. Ayan po, so pigbabasa ko kasubago na abang pagistro kay Jimmy. Diba? Salamat po sa texter ta ha. Tanagkagwa kita kilinaw. Kaya pigahapot ka. Pero aram mo talaga ang BS 1969 ang founding anniversary niya. Sabi, nagpuro part-time kita kay ito dyan. Kaya aram ta so history kan Bicol University nag-part-time kita kayo sa College of Arts and Letters. Kaya ito. Alright. Hello? VP, good morning. Morning. Pira na tabi edad kay itong nag-text sa imo? Ay, de ko aram kung piraso edad niya. Pero napurubad niya sa kod informasyon. Panguna, kung buhay na siya kan itong 1912. Ako, sailing ko, base ito sa konsenya ko, baka sa history, sa Google, o whatever. Tiglinaw ko lang, katibad niya ako kung arog na kayo ka anidad niya. Garo, sa iling ko, pwede. Okay. Paano okay. Santo Domingo ka, Viv? Oo. Santo Domingo kita? Sus, kumata. Bata nga ni isa Domingo, maduman ako sa Ligaw, taigwa ki Pentecost, makover kami. Mahilig ka lamang sa traffic. Dapat mag-atab, ang plano ko, bagi kami, duman sa Kuan, duman sa Bluyon, o mga biyahe. Mahiling ka, ma-experience ka lamang sa gusto mo experience kahon, iyan na pigtataram na yan. Nagnalasaw kayo itong mga post, imagine mga 2 hours. Totoo pare, takasumbang hapon. Kasapon, yan sa pinakamarinig na tinampong natatada sa albay. Tanahiling ko sa text ako, 5:37. Tapos hanggang mga alas 8:30, may text pa rin na. Dengay kami nakakahiro digdi sa may Lidong area. Kaya nagnalas ako. Kung napano, tamay nagsarabat kaya, may maiwason niya, tapos marinigon ang tinampo dyan. Ata na. At kapag nagabike kami, yan ang tinampong naratrat kami. Tamagayon, no? Yeah, correct. Ano yan? Dahil ka nagnangalas bipilig di salbay. Ako pare, haluin na akong nagnalas. Kung nata ang mga magayono na may asphalt overlay, pigugurodak. Pero iba man ang pig ako, haluin man, ang pigang lasan ko, iba man kay ito ba? Aram mo, Vito, yan na porsyon na yan kang tinampo. Opo. Pasiring sa tabako. Kung nata tamalinigon ang tinampo dyan, buda haluyon maraot ka ito pa. Kasi hapon ang kontraktor ka in time of Marcos. Itong konkreto, susimentado. Opo. Hapon ang kontraktor ka yan. Kaya yan ang rason kung nakadakol na palitada sa area na yan. Iyo ano? Tamahigpiton ka ito ang quality control kan hapon. Pag suminobra sa talibong kan mixer, iula yan. Ngunyan, tigpapanaon na sa naduman sa mga community. Yan may palitada. Sabihin mo pare, libaw nga may mixer. In-evaluate kang Japanese engineer. Yep. Ay sala nga yan, maluya. Iula mo yan duman. Pipanaw sa mga tao. Kung dahi pasado sa inda, iula yan. Imbis na iula, ihagad na kanibang community. Kagiging palitada. Iyo. Ngunyan,
kan ang dakulaw na kontraktor kan albay naging incheck isinanang quality kan tilampo. Okay. Di ba? Okay. Ibalik sa hapon. Pag salbatana ka na. Sige, Okay. Sige, bye-bye. Sarabayo na joker ini. Alright. Sabi kan sa kuyang amiling mo ha. Lingon nindo ini. Kan ako, madalang tamay textan sa kuyang amigo. Sabi niya, biktima ako kang reblocking na yan kasuhapon. Sabi niya, 2 hours and 45 minutes biyahe ko from Bunga Bakakay to Legazpi. Nataarog kaan. Sa Ginubatan Ligaw area, mas haralaba pa ang mga one lane dahil sa road construction. Mas dakol pang auto ang nagaagi duman. Pero mas malala sa traffic dyan sa Padang kasuhapon. Dahil tawara lamang nagmamanage kan traffic. Warang stoplight. Kanya-kanyang diskarte ang auto. Imagine, sa 4 lanes, okupado na gabos kang Legazpi na auto na testing sa pasensya ko kasuhapon. Bata ining amigo kong nag-text. Mabuot ini. Saro ini sa mga kamibid kong padi na mabuot. Na-testing palan sa pasensya. Padre, amigo, maray na agad tabi sa imo. Na-testing palan sa pasensya mo kasuhapon. Bata na mo tabi pa dito pwedeng darahon sa pagburbindita pagwiri ki binditadong tubig. Maray na agad tabi kay Father Pau Barandon. Amigo, maray na agad tabi sa imo. Si Father Pau naka-experience siya kasuhapon. Kasabagot araw kay ni. May text sa kuya kasuhapon. 5:37 ganito basta araw. Grabe nga po ang traffic digdi. Di pa peruban ko sa mga amigo ko na pwedeng makatuwang sa traffic, makatabang. Hanggang mga pasado alas 8, may text pa akong naresibe, matraffic pa nga digdi. Ano sa problema? May nag-counter flow na mga auto. Kaya paghali kang Santo Domingo, diyan ka sa may Lidong area, sa may, Lidong na, apat ba ang linya dyan? So, apat na linya kang tinampo, paano na ki-autong Legazpi, nailing mo na yan. Dapat baga, so di sa ibong, dahil kita nagsasabat, ito, agyan, kang pasiring sa Santo Domingo, patapa 1st District. Paminsan, dakula man mga tugang na contributor, kitang mga nagmamaneho ng auto. Dakula man na contributor, ang sa tuyang pagiging undisciplined tabi na mga tao. Ili nga ito, ang rason da kan kung kaswapon, tami nag-counterflow. Bata na kinagbabantay. Hello? Hello. Oh. Baliktad lang kitchen Nga ako mataliyon talaga si Milo. Una ko niya ako, pig-google mo. Okay, sige. Pero ito bagang manay ito man. Malibo talaga ito, 6 na bulan. Ibaga. Malibong sa payo. Ako nga sarong 2 semana sana malibong ng payo ko. Ito sa imo. Malibong ang payo mo kang nangyayari dyan sa First District. Lalo na ini. Di ba? Ay, nako. Sus, Migo, ibalik ka naman sa Bio. Oo. Ang history ba kang Bio? Tama itong sabi mo na na-establish yan mga 1969. Ayan bagang main campus kang Bio. Dati bagang Albay High School. Yan, correct. Ang sa ibong naman, sa good kang campo, so pinapod ng Brasat. Bicol, Regional, School of Arts and Trade. So, lately na lang yan, naging mga Bicol University. Opo. Okay. Google ko manan mo ito. Yeah, okay. Nagbalik ka naman sa First District. Magayon, ang tinagbubaga para dyan, Migo, bago ka magabot sa boundary kan Santo Domingo, diyan sa may arko dati, may iwas na. Pero ang paglalog mo sa paglalabas mo sa talay kang Padang, hayak pe. Ang paglalabas mo doon, may iwas na. Ang problema, siyempre, siribot na ang tao kasi bang magulole. Kaya counter flow na. Kumbaga pare, uning rush hour, nag-opisina, di ba? Tama ka, Migo. Kaya, at sa amigo ko, pinahanap ang katagong. Nakatindog na pati sa bus. Kung kung amigo, napigahanap ka na agum niya na taga Santo Domingo, nangyayari si agum daw, tabi pa nga nag-abot. Nag-abot na sa harong nila, alas 2 maaga, ang rason da, so traffic nga ako, mga tinuklak, tapos na. Yan lang din, nagkakakuha naman kirason. Bako? Kung
lahat. Ano na. No, okay, sige, Migo. Sige. Okay, Migo. Bye, thank you. Right, bye. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan kayang aga, dahil kitang maapodan. Anyway, holiday ngunyan, dahil kitang maapodan ng taga DPWH. Ano. Pero, ako kaya, primero kong experience dyan, garikan Tuesday, nagpasiring ako sa Bakakay, may pigatod ako sa Bakakay. Pag-agi ko dyan, may siguro mga 10 meter, o baka mga 10 to 20 meters pa lang, na pig jackhammer. Di nag-stop na nga ni ako siguro mga 3 minutes, less than 5 minutes gayon. Di yun, may nagbabantay na lalaki. May nabigwang lalaki na nagbabantay na may kapot na flaglets, di ba? Pagbalik ko naman, pakaray, nagpa-stop, etc. Ito pa lang, pag una ko, durog diretso itong ginibo, dahil man pala. Ali nga, kasawapon, bago nagsarap pa nga na. Ang hapot na dyan, ang hapot ko mantabi, mga busing, dyan sa DPWH, sa Monday pala ba ko, sa aga, ta Sabado sa aga, sa Monday, hapot unta sindata. Ako kaya, may respeto ako sa mga nagtrabaho sa gobyerno. Unless na, araw kayo kay Manong Rick, nag-apod, no? Deta sinapag-istorbon ta, day sindang bako tarabday ng opisina ngunyan. Pero araw ka na may emergency, dapat gayon, may nagmamando kayan, ilingon nindo. Ang primero kong hapot, nataday ang trinabaho, kantag init pa. Abril, Mayo, nangitik-itik ang init. Pinuuntan tango niya na trabaho ining simanang ini, na deklarado na kan pag-asa, mga tugang na habagat na, meaning po, tag-urana. Kung nag-uran iyan, paano man patagasun tulos? Naramta baga na pag nag-uuran, di man tulos ang minatagas. Madali magtagas during period din tinampo kung tag-init o kung tag-uran iling ang nangyari duman sa ginubatan. Binuhusan sa tinampo, pakabusi o minuran, ano nangyari? Ruluwas tabi so graba o pigri-black gararingon yan, so pigri-black so dating pigri-black salbatana. Umunyan, paano matatamatay mingga ka na yan umuran, uminit, bago mabuhusan yan, na tinampong iyan. I do not know, kaya alatong tampaliwanag tabi ninda regarding dyan. Takitang mga tao, kitang mga ako naman akong aram sa construction, pag ako nag-agi dyan, ang hiling ko sa tinampo, maray, dahil man akong nailing na problema. Sindi kayo, may nahiling na problema, kaya mga tugang, i-reblock sa tinampo. Ina kung hanggang sain ang reblocking kayan. Alangan man na pati duman sa utong sa 4 lanes duman sa may boundary kang Legazpi Santo Domingo, kakalkagong pa ito. Pero grabe naman itong magayunon itong tinampong ito. Baka digdi man lang sa may area kang padang iyan gayon, garo padang after kang bridge, di ba? Garo padang iyan eh. Dahil ko karing napot si Jasmine Casubago, tanag-agi dyan sa Santo Domingo kun sa may area niyan. Dahil ko rin siya nahapot Casubago. Kung ano ang sitwasyon mo niyan, si Jasmine, di pa lang si Kwan, si Nicole, Nicole? Bukasan mikropono daw dyan eh. Bukasan ang microphone mo. May microphone ba? Ay, yan naman sa microphone na. Nicole? Po. Kumusta sa tinampo dumaan pag-agi mo? Anong sitwasyon? Sir, ngayon na morning ang traffic po, medyo okay na. Medyo dire-diretso. May nagbabantay? Wala po. Dahil kinagmamana ngaya, so nag-stop, nag-go? Wala po, sir. Dahil? Walay po. Kasi pading manag-agi ka sa bagwa, tabon pa yan eh. Talagang wala. Sa'yo mo, anong oras ka nag-agi dumaan? Kanina, sir, mga 6 a.m. po. 6 a.m. Sa pag-agi mo dumaan, dahil ka kinahiling na nagmamandokan, may flag na ngaya, go, stop, dahil. Wala po, sir. Pero kasubanggi, around mga 10 p.m. Igwa po, sir. Na-stranded ka kasubanggi paguloy mo? Yes. Ay, salbatana. Opo. Anong oras ka naghali sa Legazpi? Mga, sir, 7 or 8 O po biktima ata. ka man pala. Nakaabot ka sa rin ng oras? Pa 10 na, sir. Ay, 10 na po pala, sir. 10 o'clock? Ay, Opo. nako. Paano ka nakasakay kay auto pag-abot sa Bakakay? Pila, sir. Ha?
pila. Ay, nakonsensyaw na ko sa imo. Sa masunod, ihatod ta ka ha. Pag, pag sa masunod, pag medyo kang sakayan, i-chat mo ako, ihatod ta ka ha. Opo, Iyo. sir. Thank you, Nicole. Kaya man ni Nicole man na. Hello? Good morning, BP. Good morning. Dapat magpaano ka, sir, pag may reblocking, may notification. Iyo nga ni, kaya mahaputa sindakan sa Lunes, pataleta, magkarapon na itong unyanta. Holiday baga. Before reblocking, before ka magpakarikan tinampo, may notification ang BP, dapat. Ilang araw mo dyan, si Nicole nag-agi. Dapat dyan, sa proseso. Nag-agi si Nicole na kasi sa kaya niya, di siyang nailing na nag-stop. Kung sabihin, sa oras na ito pa rin, dahil tao nag-stop and go. Kaya pa, minaharakson ang BP, pag may problema na. Kaya nga, sabi ni Manong Rick Mendoza, pag araw na ka ng panahon, ang si problema, daramay na. Isipon mo, BP, sira si Rick Mendoza mismo, din nakaram. At yung nga ni, di ba? Ikabagaw, kung motorista ka, paano ka maka-react ang sitwasyon kung dahil mo aram, nabigla ka sana? Bada, dahil man lamang ki Transparency Board, yan sa Kaya agihan. nga, notification magayan, ang aram ko kan BP, ahead of time, may notification dyan. Yeah. Uy, mga kamo, maagidik di, ma-reblocking kami. Araw kayo na dapat kan. Kaya na paghahandaan. Yung nga ni, wala, inda. Anyway, haputa sa Monday na lang. Nakulo ng violation BP if ever. Dapat ka naka-specify din sa Ligaspi, part ng Ligaspi yan. Abo na nga magparaisip ko problema. Tami na kulugan payo ko buda ang buko. Nagatakdag na naman, oh. Dito pa. Okay. Hindi pa nabiting. Yung baga, simple man sana. Aminin ko pare. Dapat kita sa sitwasyon na araw na may problema na araw tao may salasinda. Dapat gayon, may proper collision. Buda, dapat makukitang reactive. Kaya nga nang nangyari yan. Proactive kita. Yan, oh. Ang dapat magkakano, maparam ka, anong hospital nakasakop kan? Ligaspi City. O dapat nakaram sa City Engineering kan? Ata na, para padaraki komunikasyon sa mga radio stations, mapo sa Facebook o ano. Simple yun man sana, uy, ang mga nagururun sinasabi na Sir Rick Mendoza, tingin niya nga niya araw. Ata na nga ni. Sige, tawa ko magsalako. Standby mo na, Angel. Natuno lamang sukinaong ko mga tugang na sarong order na gulay na malunggay, buda, duwa, bani na price. Diyan kay Ate Melgs. Anhapot. Kang problema ini. Si Henry M. Pwede magirero, madali lang, commercial muna kami. Umaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Ligaspi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos?
cash, motorcycle, o Ginebra jersey, Jeans Nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian ng masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginobatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jeans Nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Jeans Nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw.
Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang 6 minutes bago po magabot ang alas 9. Report muna tayo, hali po dyan sa luwas na sa linya. Mga tugang si Angel Mostasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, GT Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag nga, Bareta, nagpaapod na kasubanggining coordination meeting ang Konseho kan Barangay Padang, Legazpi City sa Kainala. Si Kapitan Harold Benvenuto, kaibahan ang mga representante kan kontraktor para sa paggibo ni na reinforcement para sa traffic management dahil duman na VP Henry sa 4 na oras na traffic sa Barangay Padang. Sigun kay Kapitan Benvenuto, sa initial na assessment, base sa ground na sitwasyon, dakol da VP talaga itong sunag attempt, nagbalo na mag-counter flow dahil sa gusto na nga ni VP na mag-uli. Sabi ni Kapitan Benvenuto, isighagan ninda na mag-gibo ni na magkakanigong solusyon at lang napagkasuluan. Pero itong pagkakaigwa po ni overtime works, ingawahon na matapos prior sa schedule date and completion. And then itong pagbugtak ng mga traffic management katabang na po ang mga barangay tanod kan barangay Padang at pagbugtak ng mga additional warning signs and construction barriers asin ang pagbugtak man ng alternatibong ruta during rush hours. Nasasabutan na VP Henry ni Kapitan Benvenuto na talagang difícil itong pag-agigan sa lugar, lalo na itong pag-rush hour, kung kaya hinagad nila sa publiko, lalo na itong mga motorista, na magbalo na din pasensya. And sa lado man kang konseho, siguro ninda na may gutan sa ng koordinasyon, duman sa kontraktor ka na sabing proyekto, VP. Mm-hmm. So yan, VP, okay. Ang mga follow-up naman, Halis sa luwas, with Kuya Boy, Angel Mostaza, TCH News. Salamat, Angel, sa mga follow-up report. Hali po dyan sa luwas. 4 minutes na lang bago po magabot ang alas 4. Alas 4. Ano ba yan? 4 minutos tabi bago magabot ang alas 9. Ninaagadig di po mga tugang sa tuyang programa. Sandali lang tamay nagkapirang mga public service digdi. Tabi sa tuyang programa, may
may nawawara tabi na wallet, may chat sa kuya digdi, kamilbid ko ini dahil ko nang una. Pero yaon nang duman sa, mahiling matabi sa ID, may nawara tabing, deng ID, palan, may nawara tabing wallet na color brown, panlalaking wallet, no? May laman da ito na 1,200 na kwarta, no? Kaya lang, anyaon, ito pong 1,200, sabi, na yaon duman sa wallet, sa wallet na ito, may kasarabay tabi na nagkapirang mga dokumento. Anong dokumento? Nagilog ko na ako sa barkada ko. Anong nga ko niya on duman? Sulistahan ko nga tabi ito kan mga utang kong babarayadan ko kada kinsenas buda 30. Hatang nga bigbugtak mo sa wallet mo. Nga nangyang day ko ngayari, nalilingawan. Ngunyan nga tanawara, nahulog sa wallet ko, lingaw ko nga sa babayadan. Kaya nga kanugali mo. Lingaw ko nga sa babayadan ko. So, account number pala. Sa mga account number, ay punta sa account number, kamabayadan niya, sa pagbayad niya, pigpapadara niya tabi sa GCash, buda sa account number kansa iyang mga napagkautangan. Deng ID sa wallet pero may kwarta. Baka po may napurot ka mo dyan na wallet na color brown na panglalaki. Ang tandaan niya po, isalaw kang wallet diyan duman sa mga contact numbers, GCash number buda, bank account numbers. Di kunya matutuom sa GCash buda sa account numbers. Tabi kang pigbabayadan niya kada bulan na sa kuya ngayang nautangan. Bata ngayon may 6 months pa ngayon akong babayadan duman. Kaya po baka may napurot ka mo. Sabi niya, okay, ang pagmumotor kaya di delikado. Pag nagmotor ka mo po, din hanggang magpara bubog taki wallet dyan sa bulsa nindo. Pasiguro kita dakulong pong pangyayari na nawawalat, nahulog ang wallet dahil lang ta nagmotor. Kaya ako pirmi ako may sling bag, no? Tapag akong although pambira naman akong magmotor, importante po na pag nagmotor kita, may separado kitang laugang kang wallet. Pag nahulog, ito, nawalat sa wallet niya. Taga dyan kaya sa barangay, barangay 4, pasiring siya sa Legazpi. Ang giling niya, baka nahulog dyan sa Kalaban kang Rizal Street, o baka pagtiko niya sa may Bitano, nagpasiring pa siya sa Bitano. Baka po may nawalat ka mo, nahiling ka mo, doon na po nadanin doon pag-uli sa 1,200. Sendo na da po. Ang importante, tabi, maibalik po so mga contacts duman. Kaya kung pwede po mahiling nindo yan, ipakihatod na lang po digdi sa DCGB. Pagkihatod na lang tabi sa DCGB, tangani po na day kita ngani na ma-recover kayo sa kuyang amigo. Iya po. Okay? Sige. Alas 9 na, mga pag-iribang. Mabalik po ako sa dyan na hapon, alas 3 mga tugang sa programang Pinky on Mo Baby. Salamat po. Kansa doon pagantabay, o di holiday ngon yan, relax lang kita, pero mainit po mga tugang sa tuyang palibot. Relax lang kita, ta holiday man. Emang ki mga dumanon, di ayos lang ang sa tuyang aldaw. Salamat kansa doon pagantabay. Ay, si Kampalan, o ni si Mading Angelic Yambao. Sabi ni Mading Angelic Yambao, pag nangyang sakayan si Nicole, magsabay na sa nangay sa kuya, papakakay. Kaya natabi, Madi, ako na po maghatod kayo ni Madi, Ako na po mahatod kayo ni. May problema sa kayan, ako na po mahatod kayo ni. Sabi, kung bako ako, si Joshua sabi sa ako na sa ngaya po, sabi ni Joshua. Tingin ako, Joshua, ako na sana. Kananda yung sirilusan, okay? Testigo ko tabi si Shara. Testigo ko si Shara. Salamat, kansa ng pagantabay. Goodbye. Marinaga po sa Endogabos.